Хөөе достар, бид Weibo challenge давуу шарбаг үү, кем давуу шараад сол тагада урат болоод давуу шарбаа аваад байна. Яа. Жанды жерден. Ош китайский тренд го короче, давай. Аки тавра мыс. Короче, их буржина. Өзімнің жаңа сверхспособностьін тауып алдым. Йом! Мә, үйлендірейін деп жүрген мен жүрсін мынау. Е, қайталамаңдар, қайталамаңдар, істей алмайсыңдар бірақ. Машинаның кілтін таппай жатырық. Сөйтсем. Бірекен ашық тұрған машина. Оталса болсын ішінде. Отал. Бекен ағын ішіне тұр күлді. Джекен машинасы, мен отылып қалған 650 ваттың күші бар, ештеңе істелмеген стоковый. Осында кнопкалар бар. Кен болады мені. Короче, қазір бізде ойын. Сәлем, қалайсыңдар? А чё іздемейсіңдер мен? Бұрында амандасып жүрдім ғой, ассалаумағалейкум, қайырлы күн деп. Сағындар ма? Күшті-күшті дүниелер дайындап отырмыз. Примерно еркеш айтайын. Келесі жылы үйренем. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум, қалайсың? Уағалейкум. Мен видео түсіріп жүрсем, бір-екі сұрақ қойып жіберсем болмас? Неге тұрсақ болмай, бір-екі сұрақ қой. Мерседес или БМВ? Мерседес. Ай офишал или садр один? Ай офишал. Садр один. Компьютермен ойындар или телефонмен ойындар? Телефонмен ойындар. Ұзын или қысқа? Ұзын. Куртка или безрукавка? Куртка. Мен или сен?